yafikanso tu program ya Sports Arena pano pa Times Television inde-inde left winger Williams Gondwa. Mprogramu ndikhale ndi Mike Ndala tikambirana nkhani zokhuza timu ya Flames imene ikubwereranso masewero aja a 6 July kukumana ndi timu ya dziko la Botswana. Mpikisano wa TNM Super League wafika pa inde-inde. Nyasa Big Bullets, Mighty Wanderers komanso Strikers apambana masewero amene adali nawo mkati mwa sabata imeneyi. Tiwunikiranso masewero a Fifa Club World Cup amene ali mu quarter finals kumathero a sabata ino. Ndingokupemphani kuti mukhale pomwepo. Monga ndinakambira kumayambira program ine ya Sports Arena kuti andijoina mzanga Mike Ndala. Mike, tikulandira ku Sports Arena. Aziko mukwambiri. Ndiko tino unali osangala utamva kuti Flames ikuswera pa 6 July. Yes, ndali osangala chifukwa chokuti pa thazaka danger pafupi 10 years ngati tisakulakwisa mwina last time Malawi inaswerako pa 6 July. Ndi zaka 10 zapitazo 2015. Koma kwina kuti mangomvota Bullets imenya ndi Wanderers, Bullets imenya ndi Silver, ka imenya mwina ndi Silver. Chaka china tinaona pamene ja Bullets kumenya ndi Silver 30 minutes ka ina 25 minutes makawa sangoluso umakhala kuti na bola anu anthu komano I believe ka excitement kenakake ka kumbukira kuti dziko lino latha zaka 61 lili pa ufulu zilamulira anthu ena ake mbuyomu tikamati tatha zaka 30 tatha zaka 35 40 kwambiri anthu akamapita ku stadium kucha ambiri amati afunanso akaonere mpira anthu ambiri kumachitika zambiri kumene kuja zomwe zimachitika magule ka zambiri zomwe boma limakhala konza koma anthu ena ake amakhala kuti ineyo kunoko ndingoona kuchedwa kuti mpira uyambe nanga si mpira umakhala komaliza the excitement imeneyoyo yabwereranso mwa Malawi komanso izizi ndizothandiza kwambiri timu yathu ya Malawi pamene yamangidwanso according to the farm president amene amayankhula ku Salima komwe kunali AGM kucha amanena kuti kwa iwo Malawi ndiyo kuti ndiyotheka kale ndiyo ngofuna polishing here and there according to free to hire kwa iwo anali kuti no iwo wakufuna kuti mene akuonera vuto ndi kutsogolo mwina chicho sitikuona noti kumbuyo ma build up pa goal pakati tikumenya bwinobwino siti kuchinya kwa iwo akuona kuti vuto lochinyalo likakonzedwa leze pa game tikuchinya ziwiri zitatu ngati Malawi kwa iwo akuona kuti Malawi ija ili bwino sinthawe yomangaso nthawe yokuti no yongopolisha timu yamangidwa kale chabwino ndeta tiyetu titaona ndandanda wanyamata amene mphunzitsi wa timu ya Flames Kalisto Basua atusefa timaona nditu some of the ma videos kuno kuti ai last time Malawi kupanga pa kusewera masewera 6 ndi pakanthawi ina misi ya muhonda amene ina nthawi yachina pakati wachina chiukepo msoya fatira ona tino 2015 Malawi inagonjesa Uganda 1-0 anajia ndi chiukepo msoya koma tikaona mwina atangotionetsa nditu ndandanda wanyamata amene nditu alowa mu camp masewero amene akubwera la Mulungu likudzali masewero aja a 6 July chifukwa tikuona pobwera nditu nkhope zina zachilendo ena nditu ndankhala kale kutenga ndi masewero aja a Kosafa kuti kusiyana ndi timu ya Botswana kupereka picture yotani kumbali yanya pakati kukonzekeretsa bwanji timu ya Flames. Kukonzekeresa danger of course sitinganene kuti Malawi ikasewera ndi Botswana ndi kulimbirana china chake chokuti tipanga qualify benefit yomwe tingakhale nayo ngati Malawi ndiyo kuti tiziona progress ya timu kuti tikuchoka apa mbuyomu tinayi ndi timu yomwe no inalibe shape ina iliyonse timaziwa danger ndi manena zomwe ananena farm president mwinaso ndi masoka analyst ambiri amene anena nthawi zambiri timu imathokha kuti ili in shambles kuti pagolo puwa kumbuyo kuja puwa pakati po kusogolo po kuti ku defend ati kulephera kugwira pagolo tikulephera kupasirana tikulephera kuti anthu angopasirana anthu 5 a Malawi ena asana ugunde dziukanika komano panopo timaona kuti a Malawi ati sikupasira ngati anthu amatha kumaona kuti vuto no ndikuchinya chifukwa kosafa kuja tachoka opanda point magemu amene tina magemu ose ma 1-0 1-0
kusoza kuti afiti defensive rate kuyesesa ndoti tinangati tizichinya zigoli ziwiri pa game ina iliyonse tinakhala kuti tadutsa. Nde mwina Amalawi anali okwiya kwambiri ndi performance ya kukosafa. Ifeyo ngati ine mwinaso osata mpira nthawi imene jandanena kuti ndinabakirako amini makochi kunena kuti I think timu ikuonekako progress that is ngati ineyo ngati Mike Ndala afa president avomerezana nane kunena kuti vuto nolomwe ndichifana nthawi imene ngati timu imamenya bwinobwino vuto ndili so titati tikonze vuto lochinyali tikoneno china chomwe chitativute ndichiti I believe tiona kuti no timu ili bwino so tikufuna kuti ma experiment amenewo achitike magemu ngati awawa ayesere awawa no wonder kochi watenga kilimu yomwe tili nayo. Mitimu imene imapita kukosafa kunaibe Nixon Mwase kunaibe Roy tiyambe ndi ma goalkeepers pa pali Joshua Waka kuchokera ku Blue Eagles ali ndi George Sikuoka kuchokera ku Silver Strikers komanso Richard Chimbamba kuchokera ku Nyasa Big Press ma goalkeepers amene awawa ndi amene ali bwino panopa. Of course pali ma goalkeeper ena alipo abwino koma ma goalkeepers ungatenga opitirira atatu. So ife tilibe nayo vuto. George Chikoka endeni number 1 kale wa Flames. Of course number 1 wina amatha kukhala ndi William Tole koma sangamutenge kunja kuti azamenye game ngati iyi. So locally ma goalkeeper amene nawo kuti othandiza ndawa. Ndimene squad ija. Ukaitenga defense yo ma defender amene akumenya bwino panopa ndi awo. McDonald Lamek, Max Ropaipi, Emmanuel Nyirenda, Blessings Mpogera, Timothy Suruwimba, Nixon Mwase komanso Ali Kilungu. Ndimene kuti ukatenga defense yatu ya defenders panopa Blessings Mpogera wakhande kuti manove machitatu kotsagana ku Bulesi kuti. Ali Kilungu ndali solo amuonera pamene Bulesi mamenya lachitatu mene mamenya ndi ekhaya. Sitinganene kuti ma top 3 left backs Malawi munomo. Ali Kilungu yomwe ali pa number 1 kwa ineyo ali pamwamba so kilimu yathu ndimene ukanena pakati aufozi ne kwa ine ndikanakondwaso mwina anakatenga ngati mwina Stanley Sanudi chifukwa Stanley Sanudi akumenya bwino kwambiri ngati kuti wangoyamba kumene kuku ngati ndi new signing komano ndi maganizo akochi so awo ali bwino koma ndaona Mike coach Kalisto obweresamo ngati na Lloyd Banegallon wabweresamo anyamata ena amene nditu kukosafa uja sadapiteko Nixon Mwase tamona wabweramo kunalibe kukosafa ikona kuti no iyi ndiyolemerera kupang'ono kusandiya kukosafa ija ndimene nimati iye uja ananena coach pa Kalisto paso ananena kuti kukosafa kuja awawa wasiya chifukwa kwa iye wapya ndoti kuja kwa mafuna akaone ngati achina singini ngati malo mwa Banegallon aina Petro achina Oscar Petro uko kwa mafuna akaone ngati achina Siluwimba aone bwino achina Emmanuel Nyirenda aone bwino ndewo aona ndewo onse amene anatenga kumene kujako awankwasiya onse waatengaso pamozi chifukwa sana neno kuti ndinatenga singini Banega kunalibe nde Banega wabwera iwe bwerera onse alipobe ndikukhulira kuti mutu mwake mwakuphika ma formation akuphika ma first 11 akuphika maplayer okuti mwina angachoka pa bench ndukasintha game muru mwake mwakuphika taonanso kubwerera kwa player ngati Frank Willard amene mbuyo mwamatengedwe koma chifukwa cha maenjale komanso ku place kujechosaoneka sama koma panopo waiyamba bwino so ndikukhulupirira kuti ineyo wachita bwino kwambiri kutenga ma players ngati awo because ifeyo ngati Amalawi nthawi tilibe timu so tinalibe anthu amene ali ndi timu yokwanira they have a lot of players to choose from amagawa kuti timu iyi yomenya kosafa iyi ya chani iyi ya AFCON World Cup qualifiers iyi ndiyo menya ngati za pa 6 July amasanga ndoti bwezi pa 6 July but tili ndi timu yosiyana nato mmene zimachitikira kale zimachitika zimezozo ma 6 July amene ambado wa ifeyo danger amene taonera kuti ndachitika komwe kumaonera kumatha kukhala kuti mapuleya ena mwina Malawi ndesa ukanyenda ndi kanse umafulirwa achina Dan Chisulo nthawi imene kutsogolo koma matha kukhala mapuleya ena ake kuti akuchita bwino mumu koma malo awo kukulibe achina Mapopa Nsuku nthawi imene achina Robert Ngambi asana break kwambiri akuchita bwino achina Grant Lungu akumachita bwino kuma under 20 under 17 nthawi imene yose amapeza chances yomenya ma 6 July amakhala mapuleya ngati amene ajawo azamenyesawo koma chifukwa chokuti nthawi imeneyo mapuleya tinali nawo koma panopo mapuleya tilibe okuti tithauma agawa
apapa tikufuna tibuild timu yo ikakhala complete tikayibuilda mtsogolo muno izakhala yonena kuti 6 July tipange timu yokuti tichoseko maplayer tonjezera ndio ukuyembekeza kuti no naka 6 July ndichikondwerero tikuona kuti tidzapambane mwanjira iliyonse chifukwa yake ngati timu yamphamvu kwe and zoluza pa 6 July ezo sizachire iyi game timaonera ma videos amaoneka iso inali apa 6 July okay khwangatiso kati namenya draw kazi nthawi ina ake tinalumikiza ma 6 July inake kumanguluza teja so mwina iyi ndi nthawi ina mwina ka break akaka tiphunzise kuti nthawi yomwe tikusangalala zisangalalo zosiyana ndi nthawi yokuti amalawi azichokako ndi chimwemwe kumene kucha tufuna nthawi yoti no maplayer athu atenge chisazo zimene machitikira Flames yambuyomo nthawi ya angwazi ndi ifeyo nthawi imene mwina tili achichepere kapena mwina so tisanabadwe kumene koma ndimamva kuti nthawi ya angwazi amakhalapo kumaonera game ndikumaonera game geti lake ilo lomwe amalolo ndi anthu amaseweradi za serious koma mwina tinaipepusa 6 July yatiya pakati pa yakwana nthawi kuti maplayer aja mwina abweresenso chisangalalo cha mbuyo ichi koma osayiwala teja kunena kuti timu tikuyibuilda magemu ngati awawa makochi asayiwale kuti akuwathandizira kukonza mavuto amene timaona mbuyo in fact so anyamata amene awatenga ku Flames adziwe kuti no nthawi yopanga maine makhanga timene iyi yes malo umapezera ngati ukuku international exposure yomwe timayenera icho umayipeza ngati tikuonera TNM Super League apa patenje tibwera ku TNM Super League koma ukamaonera league icha ukamaona player timu ma club aku Malawi kunoko timu mwina muli player wa national timu inayo kulibe zimachita kuoneka kuti uyu wisdom mpinga njira amamenya Malawi akumenya ndi timu yakuti uyu akupanga zifo ali internationally exposed uyu ndi Lloyd Allen uyu ndi ali Kilungu mene ukamaona mzulo zimachita kuoneka kuti amini dzana kaya ndi lachitatu zimachita kuoneka kuti uyu ndi ali Kilungu akumenya ekhaya timu yolo akumene koma kusiyana ndi azizake kusiyana ndi ena onse wafika uyu amamenya Malawi so nthawi yokuti ma player azisinthika nthawi yokuti azisiyana ndi ena ndi nthawi yoonesa ichi chabwino menemo ndimene tayambira program yathu ya lero ya Sports Arena pano pa Times Television timaonekera masewero amene timu ya Flames isewere la mulungu likudzali ndi timu ya dziko la Botswana Football Association Malawi farm yatsimikiza kunena kuti timu ya dziko la Flames ikumana ndi Botswana mu masewero okondwera kuti dziko la Malawi likukwanisa zaka 61 lili pa ufulu odzilamulira nde pakati pano mphunzitsi wa timu ya Flames Kalisto Pasuwa watusatu ndanda wa anyamata 25 amene ndithu ali mu kampu zokonzekera anayamba ndithu lachinayi pakana ndithu lachisanu afikizana ndithu kunena kuti la mulungu akalowe ndithu mbwalo la zamazo ndithu ngwafunira zabwino zonse timu ya Flames tisayiwale kuti no masewero omaliza a Flames kusewera mpikisano umenewu makamaka masewero a Independence a 6 July anawina ndithu ndi Uganda pamaso amene ndichikuepo so adagolesa chigoli koma pakana pano ndithu pakatipa takhala tikugwiritsa ntchito ma club Wanderers kumana ndi Bullets Wanderers kumana ndi Silver ka Bullets ina kumanaponso ndi timu ya ku Tanzania ya Yanga mwaso ndithu okondwera ndithu chikondwerero chimenechi cha 6 July ndithu patipitirire ndi kulowa mu mpikisano wa TNM Super League chifukwa chakuti timu ya Bullets ikadali pa number 1 Wanderers ikapa number 2 taonanso Silver Strikers ikusendera pafupi ndi malo apa number 3 chifukwa chakuti apambana masolo awo ndi Craig mkati mwa sabata imeneyi 2-1 tinaona Nyasa Big Bless ikugonjesa ekhaya 1-0 pa Kamu Stadium tinaona Maita Wanderers ikuchinya timu ya Songwe United ndi zigoli ziwiri kwa chilowere Mike mu TNM Super League ligi yathu yafika potani pakadali pano ya ligi apa tinganene kuti kusongola danger ikuyamba kumene mwina game imodzi awiri atatu tinkanenabe kuti sinapyesesi kadzimbiribe kali matimu kwa pano ma game over 10 koma apa on average timu iliyonse asewera masewero 10 zikuchita kuoneka kuti okwera kukwera otsika kusika othamangisa apa ndikuti mpikisano waukulu otenga chinthu chimene chuli pakati pa matimu a Wanderers ndi Bullets okay ndi mmene mpikisano uli tiyambe kuunikira mkati mwa sabatayi game ya Bullets ifandi timu imwe ikutsogola ili pa number 1 tena kuti bwera game ya Wanderers ndi ya Silver Strikers yes Bullets Bullets mokumana ndi ekhaya Bullets yapambana 1 mayenali game ya tension pang'ono imakumana ndi ekhaya at least aliyesa makambaza game iyi
anthu kwambiri of course panali magemu ena koma ambiri amakamba za game ya ekhaya ndi Bulesi pa zifukwa zingapo. Chifukwa choyamba ndicho kuti coach Enos Chatama wakhala ku Bulesi kuyambira 2017 mpaka na 2024. Akusula ana amene Bulesi yapindula nawo kwambiri. Ngati Bulesi yapanga dominate mpira ku Malawi kuno pakati apa tisanamizanepo ndi maplayer amene Enos Chatama amasula ku reserve side yawo. Choyambirira ndi chimene chocho. Chachiwiri ndicho kuti panali maplayer ena ake achoka ku Bulesi yaikulu yomweyo atatenga league ku apita ku ekhaya. Ndi maplayer amafuna aone, ma supporters amafuna aone. Player akachoka ku timu yako, supporter womanena sumafunira zabwino, umafuna ati player uja azipanga league regular chinali kilungu cha kwasika ma supporter a Bulesi ndoti sangafunire zabwino. Ulatakhali anali magazi mwawo. Amatayo unali thawa. Player yonso amanena kuti inunso muziwe kuti ineyo sikuti kuchoka ku Bulesi kupita ku ekhaya ndendata. Ndidakali ndezifukwa zinali ngati zimene zozo. Komanso Bulesi reserve yomwe inali season yatha. Mapuleya ambiri kwa achina Hape Mphepo, Andrew Lameki, Wongani Kaponya ali ku ekhaya. Goalkeeper Elias Smith of course pakati panali kubangwe koma wachokaso timu ya Bulesi yomweyo. In fact anampanga so promote 2019 ndachina Hassan Kajoke. Ngati isa 2018 imeneyo anapanga promote limozi. Ndi achina Hassan Kajoke chimwe mwidana kupita ku main team. So chinkulirano ichichi chidalipo. Komanso kuchoka kwa coach kupita kuchinani ndi anthu amayembekezera kuti mapuleya ano omweyo amene nomwe asulawo akulangeni kumauza a Bulesi. A Bulesi amata ayo mwana amene ndamulera sanga ndipanga. Ndetatiye titaona chigoli chimene chinabwera ndithu cha Nyasa Big Bullets, chigoli chimene anagolesa Babatunde Adepoch kuti imakambidwa kuti ndali free kick. Taona pamenepo inali free kick. Anamugwet defender umona akukalipira referee. Ameneyo akuyankhula ndi Wongani Kaponya. Amene anali ku Bulesi reserve yo. Ndi mapuleya amene amayembekeza kuti azapangidwa promote player uyu Wongani Kaponya. Ndo utaudaba kuti mkwiyo uso mwino umapatiza kuti adilulu amona Hape Mphepo analiso ku Bulesi reserve. Nde free kick iyo zimangoendera ndi ango yomwe refu ali. Chigoli cha Babatunde unachiona bwanji? Chigoli cha Babatunde chinaoneka kuti no of course ekhaya game plan yawo kwa ine inali yabwino kwambiri. Coach Enos Chatama anauza anyamata ake tsekani ma spaces zonse omwe Bulesi ingakhale yokuti noitha kuti anadumpha pakati pa ma defenders. Chigoli icho chinaonesa ukaswiri wawo herawo chifukwa iyeyo anadumphira kumpitirira wina aliyense. So analolera kuti mpira chifukwa mpira wina uliwonse maka first half Elias Smith goalkeeper wekaya sanapeze mpira wamphamvu ule uliwonse. Kuti short except short ina anamenya flag wira pa free kick. Koma apart from that panali chifukwa choti ayekaya anachinga amasewera bwino kwambiri. Second half inayamba so chimozimo chomwe chinavuta ayekaya ndi chimene chocho kuti mapuleya ambiri maturity komanso mentality. Of course tumangana video ya Babatunde Adepoch chimene ndithu panali ngati kugirana ndi goalkeeper Elias Smith wa Ekhaya FC. Incident manager of course unaona bwanji mafuna titakhala naye kuma mwinabe kuma unaonera masewero amene acha. Ndaonera apopo referee anaponya zinthu danger. Onera atu tisanamize. Timakhala pano Times Group ndi ndi media house number 1 Malawi mu. TV number 1 imakhala radio number 1 so anthu amayikhulupirira tizauza anthu chilungamo. Incident yomwe inachitika pakati pa Elias Smith ndi Babatunde Adepoch imayenera kukhala red card wa goalkeeper because amati muchizungu amati violent conduct anamenya nzake wampancha kusatiso kamuzi. Komanso inali aerial challenge chomwe chinachitika njotika Morgan wawika nkati goalkeeper afuna akaugwire Babatunde naye awadumpha afuna ahede. So goalkeeper uja mpira uja wampulumuka wakwa. So imakhala foul. Wakamugunda goalkeeper mu area yake foul. Refu sana imba kuti ndi foul Ekhaya. So chomwe anthu amayembekeza kapena tonse timayembekeza nchoti anthu aja onse sadumpha mwamba agwa pansi onse ta apapa aliyense azidzuka Babatunde azibwerera akamake Elias Smith azilola mpira amenye free kick. Chomwe timayembekeza ndi chimecho. Koma mpira oli apo Elias Smith anampana khosi Babatunde uja osansiya iwo tandisiye iwo osansiya osansiya atansiya pamenepo ndikumumenya kumaso koyamba kumenya kuma referee Michael Mamiyale anali pompo amango yang'ana.
so nthawi zambiri zikamachitika zimezi chetimaonanso kunja lefu amango yang'ana zikazizira amakuitana amakhala waona tuyo iwe bwera iwe yero kadi iwe yero kapena iwe redi iwe yero ndanayitanisa anthu amayembekeza tapo tionapo makadi palibe chilichonse chomwe anachita ndeti tapita ku game ya Wanderers Silver Strikers imene makumana ndi timu ya Craig inapambana 2-1 Craig mwina yes tikaonanso zotsatira za masewero a TNM Super League komanso kuona ma fixtures za weekend imene ndi log table zikutionetsa kuti no Pixel odakalipo kenako tipite ku game ya Wanderers. Yes, Craig inali pakhomo ku Obredimba ndi Silver Strikers inatsogola Silver Strikers uchizivunga anayisogoza koma Nixon mwasana zichinyanduka kuti afanana ndi makai pressure ndoti inali pressure bino katinji sana chedwe sisi panapite nthawi yaitali ndikugolesa sijoli wisogoza Silver Strikers kupambana ndikuona kuti Craig kwa ine ingodikira kuti first round ite kuti akonzeso team chifukwa mmene inali muja sikuti eri akananja angabwe ndikungoikhonzera chifukwa eri akananja wapeza ma player ochuluka kwambiri so he's trying to find out kuti player oyenera kuti ndizimenyesa nduti and wapeza timu yomwe ili pa pressure yomwe unalipira ovuta kwa befa utaona ma pictures bena kuonekeramo kuti unalipira wa tight contest sikuti unali wa masewero so ineyo kwa ine ndingoona kuti maganizo anga ndingoona kuti eri akananja angoona kuchedwa kuti first round ite 15 ya first round wa mmene angapezere ma points mo apeze koma iye ndikuona kuti iye target yake 15 omaliza a second round so Silver Strikers yapambana ndikupira kuti mmene yapambana ikutsalira magemu awiri ndekhaya ngati ndisakulakwitsa so Silver Strikers itawina there are 2 games in hand ndotibwera pa number 3 alright ekhaya kubwera pa number 4 Wanderers kutenga 3 points ku Karonga so ina arapanga draw ndi Karonga United amoma ndi Songwe Wanderers yatenga ndoti tinene kuti yatenga 4 points ku ulendo wawo wa ku Karonga which is not bad game ya Karonga United anakatha kupambana Wanderers koma ineyo kwambiri maganizo anga ine ni mablema kwambiri defender bita Europe ndamene anacho sanzake mu game ya Karonga apamepa chisopa panga concede ma free kick ngati amene acha player wa experience wamenya national team anafika kwa AFCON ndi Flames samayenera mapanga komiti mafawo ngati amene acha timu yake inali ndi apahani ikutsogola china chilichonse chikuayendera ndo wasasokonezaso ndikwacho ndikuchoka ndikuona kuti game anayika pa pressure ndiye uchi koma Wanderers taiona kuti panopo yamera maso danger panopo ikuoneka kuti ili ndi nofu and character imene ichayo ndiyomwe ikufunikira kuti timu yomwe ifuna ipange challenge title ipange challenge for title character imene ichayo muli a man down posachedwa pompo mapanga concede penalty mwachinyisa anthu oonera amayembekezera kuti akamabwera ku half time ndekalonga chande ibwerano chabwino komano sizinali choncho alright nditikaona ndithu zotsatira za masewero a TNM Super League nkati mwa sabata imeneyi taona Kamuzu Barracks ilepera ndi Sivo 1-1 Olson Kanjira kugolesera timu ya Kamuzu Barracks pamene Dustin Banda anagolesera timu ya Sivo Service United masewero ena Songwe United 0 Mighty Wanderers 2 uchizi makamaka Wisdom Mpinganjira ndi Blessings Mwalilino kugolesera ndithu timu ine ya Mighty Wanderers kunalinso masewero a Craig ndi Sivo taona Silver Strikers makamaka ikupambana 2-1 Nixon Mwase anazigolesera yekha koma nkuti uchizivunga anagolesa pa 14 minutes kenako Bino Katinji anagolesa chigoli chopambanira pa 66 minutes kunalinso masewero a Ekaya ndi Nyasa Big Bless taona timu ya Bless ikugonjesa Ekaya 1-0 ndi pakadali pano bungwe la Super League of Malawi la suntha ndithu masewero amene akukhala lolemba pakati pa timu ya Bullets ndi Civil Service United kulilongwe pa Civil zina kufikira mtsogolo mchifukwa chakuti no Flames yatenga osera ambiri ku Bullets enanso watenga ku Civil ndi pakadali pano ndithu masewero amene aliko Saturday amu TNM Super League kuti Tigers ikumana ndi timu ya Mzuzu City Hammers kena kulolemba kudzakhala masewero a Mafco ndi Premier Biddenza Dynamos Karonga ndi Kamuzu Barracks fixture ndi imeneyo ndithu Saturday imene ikhale kusewedwa Tigers ndi Mzuzu City Hammers Monday ndi kuti magemu awiri Mafco ndi Premier Biddenza Dynamos kuchitowe Karonga ndi Kamuzu Barracks ku Karonga tisanapite ku break mwasanga yes magemu amene ataseweredweyo kupatula ya Bullets ndi Civil yomwe ayilepheresa danger matimu onse 6 ali kumtunda usakuchita bwino okay
ndi aliyense afuna muna ngati log table ili pafupi titangoona ndithu ndandanda wamene ndithu matimu akuchitira amene umakamba zamene matimu onse sakuchita bwino tikatengera table Tigers matimu 6 ache tikatengera table ikuchita bwino ndikalonga koma ndikutanthauza kuti kalonga sinawine the last 3 games in all competitions, so aliyense afuna kubwerera kufuna kuwinaso. matimu ngati Nzuzu City Hammers ndi sakuyenera kumakhalapo kuti katenga ndi mene anachitira bwino season yatha. Tigers chimozimozi Mafco tikuona kuti kuphediko mwina kuyambira kungayambira pa KP ipo the last 6 teams sakuchita bwino. Alright. So afuna kuti apangeri team antikaitenga kalonga kuti iwine game yawo in hand abwera ndi 19 points ibwera ndi 9 ikawinaso kuti they can go as far as pa number 3 ngati malizasi ena atapeta there way. Chabwino nkutheka kuti mukungoti joina kumene mukuonera ndi program ya Sports Arena kukufikani kuno ku Times Television. Tetufuna tipite ku break, tikabwerako tiwunikire mwa msangasanga zokhuza ndi FIFA Club World Cup. Inu takhala beni pomwepo. Tasadi koma abaruza Jane nazo pamene ndithaku ali pamakina kuti jambula kuti tioneke mene tikunena kuti aziki danga kubwe kungotsanzika ndifa nthawi yatha komabe quarter finals kuyamba ya FIFA Club World Cup maseconds chabe. Yes danger matimu awiri aku Brazil atsala. Okay. Matimu so awiri ngati sakulakwisa kuti Bayern Munich ndi Borussia Dortmund onse alipo. Yes. Chelsea ku England ndiyo yomwe yatsala yokha. Ku Spain yasala Madrid yokha ku Al Hilal ndi aku Saudi Arabia. Mpikisano ulipo danger. Okay. Kuli ndalama zochuluka matimu kungopanga participate. Mamelodi Sundowns ichi yalandira ndalama mene yangomenya ma group stages ndikutuluka yalandira ndalama zomwe champion otenga Africa Cup of Nations amalandira. Okay. Kuti game yaikuli pakati pa PSG ndi Bayern. Ndi game yaikulu imene ili Saturday. Imene ndi game yaikulu kwambiri. Of course mbanda kuja kuzakhala Chelsea ndi Palmeiras. Yes, iyonso ndi game yopya kwambiri. Ndikuliso Real Madrid ndi Dortmund. Yes, ndi game ne manena za Chelsea kuti kumenya ndi Palmeiras. Ku Palmeiras ko kuli player yomwe Chelsea inamugula. Okay. Koma akupita ku Musama amati Musama mu August akupita ku Chelsea. Okay. Stavio Willian amava jersey number 18 ku Palmeiras ndi player wa Chelsea angodikira kuti izizi zikatha akupita ku Chelsea. Chabwino titsanzikane Mike. Yes, dakoza linali bwino ifaliva kuti kulira ndio kuchota. Yes, a player waliva watisiya nkani yosakhala bwino pangozi. Dzulo tinangomva cha kumama. Yes. Kuti ndi mbale wake zosaenda. Chabwino titokoze Jen nazombe amene amawongolera zonse pamakina kuti tioneke mene tikuonekeramo. Mulendo wanga mpulogalamu iyi anali Mike Ndala. Tikatere tamaliza program ya Sports Arena. Ine ndi danger left winger Williams Gondwa. Pitirizani kuonera kanema wa Times mwakoma nonse.